Ilitum aphan kopi pusi non nangson nanghoidet ma? Ilitum Karbi Anglong a-CEM sitame pulo. Karbi Anglong alongle ke 1 inch sitame bang aphan pipe pu. Si nanglitum ningjelo. Lasi laso ningje ateng pen, laso alam ateng pen nanglitum, nangli lam sitame, nangli kipu sitame, laso keningje ateng pen ilitum sitame nangpado longtha, nangpathak longtha. Animal corridor কোনবিলাক হয়? যিবিলাক ঠাইৰ মাজেৰে বন্য জন্তু অহৰহ অহা যোৱা কৰি থাকে, সেইবিলাক এনিমেল কৰিডৰ। আৰু তেনেকুৱা কিছুমান কৰিডৰ আমাৰ এই অঞ্চলত আছে, যেনেকে বুঢ়াপাহাৰত আছে, হাতী সদায় পাৰ হয় তাত, প্ৰায়ে পাৰ হয়। কিন্তু আমাৰ এই অঞ্চলৰ মাজেদি হাতীটো বেলেগ কথা, অন্য জীৱ জন্তু সদায় পাৰ নহয়। 365 News ke India kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo. Neli non 17 nong Socheng Dhenta angkang arlo dak colony mate Joysing Doloi Memorial Colony alongsi dolo. Ladak jasemet lo nelitum nanghumri nangkok labangke pini ladak Karbi Anglong adui ahoi along mate Kaziranga National Park atum pen non ladak animal corridor, longthroksi animal corridor, laso atum parlo aphuthak along penang an arat atum akesung lasonsi arjuponlongsi nelitum dak nanghumriponlo. Lasi laso akesung koson pensi kesungpon ma, laso aphuthak alam ilitum lamthe si neli chethan damji aphan dak penang an ilitum along ladak abarim kedo arat atum do, lasi alanglitum pen lamthe si neli chethan dam sinang. Oh, alanglitum henlo ladak Joysing Doloi Memorial Colony along mate non Kaziranga adui ahoi along kedodun arat atumlo. Alanglitum dak ningkan ko-an pensi kedo ma lapen pi apotsi alanglitum laso akesung ke chetongdun nangkok ma, laso aphuthak alam ilitum along inut banghini atum do, lasi alanglitum pen chingki chethan dam sinang. Sir, nanglitum ladak non nanglitum kedo, non nanglitum along ahomoisa along pulo tangte nanglitum dak Kaziranga National Park pen jitu animal corridor aphuthak akesung pu nangtum kethan pulo, lasi koson pen kopusi kesungpon ma laso aphuthak alam ite dumi than-ik. Lasi laso corridor alam aphuthak ladak nelitum ahavar phi phu adim chot kali ha phisar phusar neli ta daksi neli mahang thenglo. Lasi nelitum la-an ardi keding thang alam ta. Sitame non apor abang lahai alam nangverok amatsi. Lahai kesung pen nelitum abang. Lasi lahai atum abang choningrilo. Longri chari atum abang choningrilo. Lasi ladak pen ladak kesung, nelitum kesung keboi alam nelitum aphan nangkajok tu pusi nelitum aphan choningri padikrimlo. Lasi neli kelang. Chorolo, alanglitum non pe klardak pen ako puthot kethan thuji aphan ilitum along inut sir dolang. Lasi alangli pen lamthe si neli arjupon thu sinang. To la non tun la reporter sangbadik dong ahin pen kevang. Ladak nelitum la non la kedo Leprosy Colony arlo lo. Ladak nelitum aphan nangtum khobor nangke-en thek apot, nangke-en thek apot nangtum aphan ta kurvangthu nangchoro chardonlo. Lasi nelitum akesung alam ke lalo ho. Je non apor aphrang kecheng pen nelitum dak kedo labangso ahut abang ke lahai homoisa ardi longle. Alam abang ke 1902. Oh, 2002 lo. 2002 aningkan pen dak nelitum rong ke kedo. Nelitum non la kedo dak ke. Bangso pini arni an nelitum lo ko-an aningkan ne kedotang lahai ko ardi pini ave. Elephant corridor aphuthak, mate hati dondi aphuthak alam ke nelitum dak ardi longle. Tame non pini arni laso abang nangkeklang rok abang ke nelitum ta ningduklo. Kathik ke non nelitum konatlo chitrekpo. Jongsi alanglitum jongsi halaso apor pen nelitum dak kedo kecheng ahut pen sitame jongsi dolongle pu, halaso ahut pen nangpu asonte nelitum dodedetji ke. Elephant corridor pule alangtum dak dolongle pule pu asonte. Lasi nelitum halaso pen karjulongle, lapen nelitum dak karjulongle mane lasonlo. Angsong atum aphan nelitum lahai khobor enlo. Hal nelitum angsong la jitu aphrang government atum pen ta lahai alam dak nangklangkle. Lasi halatum si government atum si ladak rong nangpas kesenglo. Government pensi lahai facility nangpilo. Ante jongsi dak elephant corridor do, hati dondi dokok pu asonte kopisi lahai sorkar pen nelitum aphan hobida nangpilang te. Lasi sorkar atum aphan ta bihek kachiningri kangtung ke lalo. Lasi non ladak kedo atum nahok dam-ik kethai avelo. Non la Leprosy Colony proper along kedo atum sitame, ladak nelitum non ladak Joysing Doloi Memorial Model Village along kedo atum sitame, lapen dak Harmuti, la Gulap Killing arong asor sitame, nelitum dak kechitrek thekthelo. Konatlo chitrekpo, non nangchikidam la. Dak episode do, eso do, sarpi do, sarbura do. Konatlo nelitum kachiponpo. আমি এটাই কথা ক'ম, বৰ্তমান তেখেতে ডক্টৰ কাঠাৰে এই আমাৰ লেপ্ৰচি কলনীৰ বিষয়ে যথেষ্টখিনি কৈছে। তেখেতে এটা কথা কোৱা নাই, এই কলনীখন মহাত্মা গান্ধীৰ আদৰ্শৰ দ্বাৰা এছিয়াৰ প্ৰথমখন কুষ্ঠ কল্যাণ আশ্ৰম। এতিয়া দেখা যায়, আমাৰ চৰকাৰ আৰু বন বিভাগে আমাৰ মহাত্মা গান্ধীৰ আদৰ্শকো মানে বিসৰ্জন দিবলৈ বিচাৰিছে। ইয়াৰ এটা স্পষ্টীকৰণ চৰকাৰ বা বন বিভাগে দিয়া উচিত। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, আমাৰ এই অঞ্চলটো কোনোদিনেই এনিমেল কৰিডৰ নাছিল আৰু বৰ্তমানো নহয়। কিন্তু এম কে যাদৱ ডাঙৰীয়াই প্ৰথম তেখেতৰ প্ৰতিবেদনত, মানে এপ্ৰ'চ পেপাৰত চাৰিটা কৰিডৰ উল্লেখ কৰিছিল, কিন্তু বৰ্তমান নটা কৰিডৰ উল্লেখ কৰিছে। এনেধৰণে বাঢ়ি গৈ কেনেকৈ থাকে? এনিমেল কৰিডৰ কোনবিলাক হয়? যিবিলাক ঠাইৰ মাজেৰে বন্য জন্তু অহৰহ অহা যোৱা কৰি থাকে, সেইবিলাক এনিমেল কৰিডৰ। আৰু তেনেকুৱা কিছুমান কৰিডৰ আমাৰ এই অঞ্চলত আছে, যেনেকৈ বুঢ়াপাহাৰত আছে, হাতী সদায় পাৰ হয়, তাত প্ৰায়ে পাৰ হয়। কিন্তু আমাৰ এই অঞ্চলৰ মাজেদি হাতীটো বেলেগ কথা, অন্য জীৱ জন্তু সদায় পাৰ নহয়। বাৰিষা কেতিয়াবা দুই এটা পাৰ হয়, সেইটো স্বাভাৱিক কথা, সেইটো হ'বই। খালি আমাৰ ইয়াত বুলিয়ে কথা নহয়, গোটেই জখলাবন্ধাৰ পৰা বোকাখাতলৈকে গোটেইখিনি ঠাইৰ মাজেৰে ৰাস্তাৰে ইপাৰ সিপাৰ হয়। কিন্তু হ'ল কি, তেখেতসকলে এতিয়া নটা কৰিডৰ বনাই দিছে, চাৰিটা কৰিডৰৰ ঠাইত নটা কৰিডৰ। কি কেনেকৈ কৰিলে, কি ধৰণে কৰিলে, আৰু যাৰ দ্বাৰা আমাৰ ৰাইজৰ পৰিপন্থী এটা অৱস্থাৰ সৃষ্টি হৈছে, যাৰ আমাৰ ৰাইজ জীৱন জীৱিকাৰ পথ বন্ধ হৈ গৈছে। তেনেকুৱা এটা পৰিস্থিতিত আমাৰ ৰাইজ ক্ষোভিত হোৱাটো স্বাভাৱিক। কিন্তু চৰকাৰে পুনৰ বিবেচনাৰ দ্বাৰা এইটো যে কৰিডৰ নহয়, তাৰ বিবেচনা কৰাটো উচিত। মই বিশেষ আৰু একো নকওঁ, কাৰণ আগতে বহুত কোৱা হৈ গৈছে আৰু তেখেতসকলক মানে লিখিতভাৱেও জনোৱা হৈছে, কিন্তু তেওঁলোকে কোনো ভ্ৰূক্ষেপেই কৰা নাই আৰু আজিলৈকে কৰা নাই। প্ৰমাণ হিচাপে মই এটা কথা কওঁ, তেখেতসকলে এম কে যাদৱ ডাঙৰীয়াই বাৰে বাৰে তেখেতৰ প্ৰতিবেদনত কাজিৰঙাৰ দাঁতি কাষৰীয়া অঞ্চলত কাজিৰঙাৰ দায়বদ্ধতা ৰক্ষা কৰাৰ অৰ্থে বাৰে বাৰে ভূয়সী প্ৰশংসা কৰিছে, কৰিও তেখেতে এনেকুৱা কিছুমান প্ৰস্তাৱ লৈছে, যিবিলাকৰ দ্বাৰা আমাৰ ৰাইজৰ বহুত ক্ষতি হ'ব বা ৰাইজৰ জীৱন জীৱিকাত বাধাপ্ৰাপ্ত হ'ব। এই মানুহখিনি ক'লৈ যাব, কেনেকৈ কি কৰিব, এনেকুৱা এটা প্ৰশ্ন আহে। তে ৰাইজ, মই চৰকাৰক বা বন বিভাগক পুনৰ অনুৰোধ জনাওঁ যে পুনৰ এই ৰাইজৰ লগত লৈ এই বিষয়বিলাক পুনৰ বিবেচনা কৰি কৰিডৰ কেনেকৈ কমাব পাৰি তাৰ এটা ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। Lasi nelitum jasemet alamthepi ke lahenlo, animal corridor keparloji pu aputhak abangke nelitum nangparloji pu abangke nelitum jasemet chedonde, lapen nelitum chekroikre, lapen nelitum aphan aphrang pen lahai alam dopo asonte nelitum ladak dodedetji, vangvedetji, rong sitame chukim chorangredetji, sita aphrang pen sitame laso homoisa ave. Dak sorkar pensi nelitum aphan ladak rong sitame nangselam-pilo, hemso sitame sorkar pensi nangkim-pilo. Lasi nelitum rat rong atum sitame nelitum vanglo, hem rit chobochelo, bari bithung chebenailo, lapen osomar sarpi sarpo sitame nelitum ladaksi kethe keding kedolo. Lasi non an apor laso homoisa nangdokok kopi apot ma pusi nelitum sorkar pen sitame karju kangtung. Lasi nelitum aphan nangrapvek nangpo sorkar pen, nanglitum team atum sitame council along kechari atum sitame nanglitum nelitum aphan nangkerapji aphan pusi nelitum jasemet pen nelitum rong thom arat nanglitum aphan tame chinilo, choningrilo. Team Karbi Anglong atum aphan sitame jasemet choningrilo. Lasi nelitum ladak sungpik, dukpik, lapen pini arni nelitum mekri meklang kedo nangkok kopi apot ma. Nelitum sitame Karbi, nelitum sitame khei, nelitum sitame monit. Non irimer kiru nangparloji pu ke nelitum sitame chedon thekthe. Lapen neli ning oipik, nelitum non konatlo kedampo. Nelitum aphan nangthantha. Council atum sitame nelitum aphan nangthantha. Nelitum konatlo kedampo non apor. Bihek mumar do, sarpi sarpo do, osomar sitame vangpo. Nelitum aphan arjupo. Opai, opo, itum aphan ke nangkiplungpo pute, itum konatlo kedampo. Itum konatlo kedopo, itum konatlo lo kecharlipo. Lahai hui si nelitum aphan school pen nanglelote nelitum aphan arjupo. Sitame lahai osomar aphan ke aning bihek lang, angthin bihek lang pusi nelitum paphere phonphe. Itum aphan ipadolongji pai po, konatlo itum aphan ikiplungpo, iplungple Puloksi nelitum kaita me lahai osomar aphan klimso ne osomar pen chenglok atum aphan sitame nelitum kaita chethan chimumlo. Ta pini arnisi lahai osomar aphan nelitum kepachorai ke jo. Nelitum aning kepathe kopi ke ale avedetlo. Lahai osomar non ke netum aphansi nangpulo, nangtum pup dolongji pute paipo. Ta pini arnisi ke itum aphan central along sitame, Assam along sitame itum aphan ke jo nangpadolonglelo pusi bang, chi budget lo amatsi bang, chiparai-etlo pusi bang netum aphan nethan ronglo. Lasi jasemet choningrilo CM sir aphan sitame netum la Rongthom arat aphan ahomoisa along hamadhan nangkoripo. Lapen nelitum arong arup along nanghumri te, ma nanghumripo pusi ningthelo. Neli novet le kechoningri kali Team Karbi Anglong aphan sitame. Netum Rongthom arat kadokave non rat das sitame do. Lasi lahai arat atum sitame nanglitum aphan choningrilo, ning aklong pen. Nelitum aphan kopi pusi non nangson nanghoidet ma? Ilitum Karbi Anglong a-CM sitame pulo, Karbi Anglong alongle ke 1 inchi sitame bang aphan pipe pu si nanglitum ningjelo. Lasi laso ningje ateng pen, laso alam ateng pen nanglitum, nangli lam sitame, nangli kipu sitame, laso keningje ateng pen nelitum sitame nangpadolongtha, nangpathaklongtha. Nelitum kedo adim, kethak adim, rong rup sitame nelitum aphan nangpadolongtha pusi nelitum Team Karbi Anglong aphan sitame neli abatai batai, aphong aphong pu atenglo neli nangtum aphan chordom pensi hatjor korilo, chordomlo. Lapen nelitum dak local EM baideo pusitame, nangli sitame ladak ke ilitum arong lo, iliphu arong lo, lason homoisa dokok, nangli sitame ajat akam le do pusitame nangli nangkehumriji aphan, rat atum aphan nangkethan nangkemumji pusi neli sitame nelitum rat hoi pen nangliphan tame choningrilo. Lasi nelitum ke non kedam athai avelo, do athai avelo, natlo ma kedamji kedoji, kechoklemamji kechodamamji konatlo ma? Non an apor ke nelitum mekri meklang. Atumi alom sitame nelitum aphan vanglo, news atum nelitum ladak choklem thek vangve, chodam thek vangve si ingni pronglo, chirulo, charnaplo, lahai homoisa dokok pen. Ning oipik, ning dukpik. Lasi nelitum aphan nangpadolongji aphan, rong rup nangpathirlongji aphan nanglitum council atum avelo jakong ke. Nanglitum avelo nangrapji nangrapre ke, lasi nelitum aphan chun nangrapvek si nangrap nangpo lapen nelitum aphan ladak Rongthom arat aphan sitame nangpadolongvek si nangpadolong nangpo.